Ломанень оймечись, ёжонь парочись. Уледе шумбрат весе! Мелезэ тенек вастамо те праздникенть. Икеле минь максынек валонть, аламошка ёвтынк валт эрзянь инязорось Чуман Самкиргуш. Шумбратадо мельвановикс эрзят, вечкевикс инжеть! Вана течи кототеде тесэ тештатано ине эрзянь кой. Те пек вадря. Ведь кода эрзятне икеле ванстыть эрзянь коенть, сынь вейкень-вейкень максыть кедь, а максыть покордамо сынсест малавикс ломантнень. Кеман, течи чист эрьва эрзясь сайсы превезэнзэ эрзянь койтнень кирдатнень, теке марто седе кувать кунды эрямо. Се раськесь парсте эри материально и весе кортамось моли материальной, содадо эрзят, васня эрявтынк эрзянь духовность, эрзянь национальной самосознание. Сестэ тынь материальной седе парсте кундатадо эрямо. Кеман, эрьва иестэ кундатадо сакшномо те покш чинтень, а одене ёвтан тыненк весенень, Шукалсо, Игнатовской районсо, Игнатбуень, Мордовиянь кунды комсисьметеде ютавтомо эрзя раськень покшчи. Содадо, эрзят, кепедеде кор, вейкеяк модамасторсо истямо покшчи арась, кодамо кадсть минек покштянок-бабанок раськень чи озкс. Карми кемень чассто ушодови, истя жо омбоце суббота июлень ёвлете, ламот ведь эрзятне а содыть те чиденть. Только теде сёрмадови газетасо Эрзянь мастор. Эрзянь масторось, те содадо эрзятненень колокол, икеле кода мерить. Только ансяк вейке информация, косо эрзянь тевтнеде сёрмадови, кода покордави, мезе эряви теймекс, чтоб эрзятне а ёмавлить мирсэ масторсо. Кеман, течинь чине мейле, кудатадо эси эрить кить а Мордовиясо, сестэ сёрмадодо редакцияв газетанть подписка «За пределы Мордовии кавтосядт ведемень целковойть ансяк». Содадо, нилетеде ФСБ и прокуратура Мордовии макснесь Верховный судс пекстамс те газетанть. Минь выиграли. Тосояк, тосояк кодамо газетасо цяра экстремизм.